El coyote quería comer hermanos. Entre los gusanos que viven en el cerro, existe el coyote. Pero él no es un animal cualquiera. Tiene poderes. Con su aliento puede entumecer a los hombres que lo miran. Ni los perros más bravos pueden hacerle algún daño. Toda escopeta falla al momento de apuntarle. Y todo esto gracias a los dones que le otorgó el maligno, el diablo. Entre todas las historias que se cuentan alrededor de este animal, una de ellas nos habla que cuando el coyote ya no quería alimentarse solo de animales, fue en busca de Dios, para pedirle permiso de comer hermanos. Así, el coyote buscó a su creador y le dijo que ya no solo quería comer borregos y guajolotes, ahora quería su autorización para también comernos a nosotros. Dios se lo otorgó. Escrito en un papel, le entregó la autorización que necesitaba para alimentarse de personas. El coyote, que tanto lo anhelaba, escondió el permiso debajo del sombrero y se fue caminando muy satisfecho por el monte. Antes de que pudiera comerse a uno de nosotros, se encontró a la Virgen, a quien le preguntó: disculpe usted, Virgencita, ¿no tiene por ahí guardado un poquito de pulque que le estorbe en su cocina? Sí, coyote, todo el que quieras puedo darte, contestó la Virgen. Así el coyote se puso a tomar hasta que se puso muy borracho. Y no se dio cuenta que su papelito que traía debajo del sombrero se cayó al suelo. Este permiso lo recogió la Virgen y lo guardó. Después de un rato que al coyote se le pasó la borrachera, recordó su autorización y al no encontrarla bajo su sombrero, le preguntó a la Virgen: disculpe usted, Virgencita, ¿por casualidad no habrá visto un pequeño papelito, sin importancia alguna, tirado por ahí? No, a lo mejor se te ha caído y el aire se lo ha llevado, dijo la Virgen. El coyote siguió buscando y al no encontrarlo, decidió regresar con su creador a pedirle otro. Pero Dios le dijo que él ya se lo había dado y ahora por perderlo volvería a tener autorización solamente de comer pollo, borrego y todo animal menos hermano. Y todo por andar de borracho.